үтө күнүнөн күндүк ыраатчылар эхеги бу Жукускай бээрини көрөт. Бүгүн Тарас Гаврилевич Десяткин атынан Жукускайдагы промышленный техникум туһунан бийлибит иккис чааха. Багаханги бириге биһиги историяны сырдаппыт, ювелир алмаа кырылаачы идерин бисибит боллакпытына. Бүгүнгү тахарыга биһиги электрик, сварщик, токар курдук идеялар тустарынан кепсиякпыт, лабораторияга салжакпыт, үйрөк тахнага үлөнү бисиякпыт. Олун нине бастан кылгастык техникум историятын онна төрүттөчү Тарас Гаврилович Десяткин туһунан өссө бирде сананаахыгы. Тарас Гаврилович Десяткин атынан Жукускайдагы промышленный техникум 1916 жылдагы 6-5 күнүгер производственный холбогу якут золото базатыгар аралдыбыта. Ол кемге салаячындан Тарас Гаврилович Десяткин эте. Бу техникум ювелирный онна агранычнай көмүс костур, алмаз костур промышленностька үлэхиттери белемнерге ананан арылдыбыта. Бу биһиги техникумут мустар бехес көнтэнике тэгинчэ ванага сыллахтан Тарас Гаврилович Десяткин атын сүктер биттере. Тарас Гаврилович Десяткин мустар билбалтыз күнегер тэгинчэ тогыз сүй сүрбэгэ сыллахка тэнгэлэ дэрэбинтигэр холхоздан жекергенгэр күнсерин көрбіте. Жукускай корокка огыс аха аспытоуна осколны битербіте. Осколны битерет тағаны магаданнагы горный техникумга верине кирер. Ол кенттен сити хилахтык бетерен баран надправлениялар. Она ол Ленинградский горный институт көверіне кирер, она 1905-й сылақы бетерер. Бұл сақалардың бастықы промышленность үшеті дедақпына сұспатын болу. Ол күрдік Тарас Гаврилович угольный промышленностька начальник сұлбиячынын лидик кирер, она үлеті үйінен сайдан Якут золота генеральный директора болыр. 1916 сылақы Үлеті сетихилердақ болын герой социалистического труда Ленин орденінің нағарадылыныр. Ол күрдік сылға 36 сылы 35 тонны күхіл көмесілері бид. Хүрбе сыл Якут золоты передовой компания болын қайыр бид. Дойды тас өттігер білдер гіна атын аттыпты. Тарас Гаврилович Десяткин золоты добывайшы компаниялар бұл баға дәсі тұтуларының жеріктанар бид. Ол курдук бассейн самородок, базовый отдых обещарда, он техникумут обсаджетеда атын тутулар тутулуттара. Кинеата 6-6 салы 36 караттах алмазка эмирелдивите. Беги Тарас Гаврилович Десяткинен кен тутулут, он кинеатын ата тутурок бут. Бу беги баллагана электрослесарная цехка туробут. Он 11 класс кенне бегега верене киреллер. Он был баллана тохсус класс кеннемия ахалынна электрослесар идете. Он баллана обсенен 11 класс кеннемия уаны уйренедлер. Тохсус класс кеннемия баллана 2 хыл уаны уйренедлер. Бехега обсенен бу билген орта уйрах обсенен бу билген күшка хайдан эрер. Он бу электрослесар уйраға бехега баллана бүтерелдергер 2 тохтақ кайсқалақ бүтерелдер парасына. Электрослесар по ремонту оборудования электростанции. Он по ремонту электрических машин дем битерелле. Бияка боллана бу битерем бараннар, кинах Якутск энергия голали бараллар, чахане компанияларга, Якутск энергетическая ремонтная компанияларга, алмаза на бара, вахтава и методы бараллар. Он опсайнан бу иде опсайнан битереллерге кияка бәдәрем бу воло ол хәдәр тирәктә. Ол гитара мен үйрәнәләр бияка. Бия бу тохсус кенә бұл павар оны оллақпын, оны кекіз бөрені. Но тоқ яқа әбе. Атта үчіге бөрі қопсайына яқа. Бейіғы маңында хабілән талалар қопсайын бұл бөріғы. Оны выпускниктарам ең бары білейін өлі ақын жандар бөрі. Бейіғы материалы техническі оснащение бұл үчіге. Бұл қопсайынан бұл өсір тұрсесарқа, оны бұл қатұртағыты бұл ғырысқой дума приска тоқ болып бұта, чемпионат болып бұта. Тұрмантташқа, оны бұл ұлағына мен оғым бұл деген ол үйрен олар атласып алғызден оға болдағына екес месте бұл бұта. Оны бұл сәседіне цех тұлыптан мастыра оғыта, Александр Гөрліш оғыта бастығы местіне. Текесі біте бұл бұта. Бұл бұта. Оны бейхе қапсайынан бұл үйіс сұл бұт болды. Бұл демонстрационный экзаменден кейл біте. Бұл профессиональный мастерство отылғынан, ұрыпқы болан ворус скилс стандартынан болар. Ол болдағына онда биһе бу билим тохты площадка бут аккредитированнай. Сыбы центр проведения демонстрационного экзамена опция болла. Бу коры түрдүнөн
электромонтер по ремонту электросетей деньги дипломным битарбитым. Битарам барам мен верно хаджаран мен то хманна мастер де верно эвли кирем ян бага на барата он там болар битарам барам усил то ка производствога артика строен телетавли хиджутым окейна олар манна телета ингрид на манна эвли кид мастерна блин болар ике группа мастер де джон на бир группа куратор де джон обсеюз группа лап. Бу манна электромонтажка өрнелдер. Электромонтажка уоттар дағаңы, уоту қайдақ бастан тұран уоту күтті беселдер, қандық проваты таларға, қандық способынан, қандық туынан тоқ бар, тоқтарын бартын өртебеді. Оснащение түнде манна барыта бар. Кабель канал ден, проват араға, инструмент үтінен араға туға барыта бар. Ол ұны тәжі бияқы тұқты ақпыт, полигонын ақпыт, онына олар туынан скрытый проводканан қайылар, кестерін проводканан. Ол онына олар сайын погодны условиеттен тұқтан ғынатан жауаппыт, сайыз әвітір күйін кетті. Олар практиканы территориянын ағылар, қастағына оған Якутск энерго практиканы ажар, онына олар с дальнейшим трудоустройством қаялыптыра, кепсеп беттер әді. Онына олар олтағынан бола қастағының предприятияларыға, минерас жағынайдырға, олтағынан болар бәлер олар жағының территориялындықтырын бағылақтыр, орық-орықтыр. Мияқы білім болар өз курсы ақпын, өз курс, онына екі басты курсы ақпын. Якутск энерголар бәлер әкәләджіңдір, кәрсәті беседі олар, қайыр, оның чугасты беседі. Бұ техникум болар, олық қыра ғабды аскулатын бітәрбет, енеттің кәнеттің мүсі бағарнылік студиян, үдетін әрі талбыт студияңа олыққа бартын бәлемінер, тоққа кей, ото, уатынарын тағарыр, үйтін тағарыр. Тұр, слесар кепия дейін, именно инженерия бар. Дальше олар бүйенінер, дальше инженер болалар, олған үліған. Например, бұл көдірек көнсі. Например, бұл тоқтары, олған механизм оборудованиялары. Например, давление, датчиктар, автоматика, электрик өтінден еңдік олған ғарым бартын бағар апыт. Манды бүйенін өте өте олар білген Якутск энерго үлілдер, ГРЭС үлілдер, ГРЭС 2-ға олған контрольный тоқ үлілдер. Олған машинный тоқтары, котельный машинистер еңдік өтік. Тобанда оларға нәр ұлшы профессиден тоқтар болылар. Сандат арғаны бірғанник тоқтыра екілдік арғаны конкурстар. Например, WorldSkills өтінің болға жүйті білген ұлшы профессии Госдумы бұл бұды. Онында олар маңы күттанлар бәлерін көрдірілдір. Хәм үші олардан екілдік көрдіре бітмандық болылар. Слесар кепияден хәмі ұлған инженерия. Бұл электромонтажниктар, сварщиктар, ең тоқтыры ұлған инженердер болылар. Кендері көрілдір. Госстандарты. Туған ұрылдарын тұғыды талдар. Студияңа үшіге квалификационный специалист ұрылып бейман. Дағашы өлелерігер бардақтарына арда хатыр жандар болды. Слесар по эксплуатации ремонту газового оборудования промышленной техникум 2000 тұлттан үйретер. Бұй дағаттан үтчаттар, ату сүрбе группаға үйбе бес үтчаттар үйретебет. Бұй дағаттан үтчаттар бұл ғаз сетіме жағына жерлерге, тәріттелерге, арағына еті әлбәқ квартиралақ жерлерге тоқты болу қоқ барарығыр әлбәқ көрі іштейін ады. Ол онына бұл специалны тілесірдері өртен тағара бұд. Бұл рабочы специалнес болар. Ол еген сүрін жағыта тоққа практикаға берілдер. Ол көрдік бігі Сақатранснефтегаз республикалықтар ұлыққан ғазовай тәрттені күтті үлілі әбіт. Олаттар практикаларын Сақатранснефтегаз қабараллар. Оны тағынан үтті жағынай тәрттедір қабараллар.
подрядной организации ларга. Бидер дахтарына инженерный институтка кирелер. Оно таханан табу сахатранс нефтегазка үлели вараллар. Бидер бит оғылар білген уже аға әлбәх газовой тәртелерге үлели хичаллар. Чағанай да болуын, сахатранс нефтегаз да болуын. Улустарга да болуын, тыяларга. Онна тон уже тон рухтар инженер да болу бұттар бағалар. О күрдік отты бұ идеға қолыбыра газ карьераларын оңыстауатшы оғаттарға бастан сағылығыларға улыс дұғалақ иде деханады. Доғай тірген қараттан қағылан баралар бұлла де, ұртта үйреққа. Онна тон бұ главный тол практиката хатерман элбах практика баралар. Сварщиктар идеялерин бахалылары келерге тох теоретическая часть бар, онна практическая часть келерге сварщиктарга элбах тоо жетер бу сварка өлөтө бу физический труд деп кап. Онну көлөлөн келер идеялерин бахалылар деп кап. Сварщиктар тоқа бартыгар балдар. Иде бұрдыған тоқ ирде білдіғ. Промышленностка стройкаға бұ жүркіхаларға ен бұрдыған надалақ тоқ иделіғ көрінді. Бұй сварщиктары үшөйдік сваркалыларығар, оны эпетнестіғақты күлелілерігар, екелерге практически заданиялары берәчі, турбаны ғываркалатавыд, пластиналары ғываркалатавыд. Ол бұрты детальдары тұққа практически ме көстілдіп, үлелерігер, иделерігер. Олен шофтары, нен қайда қоғы түгерері, неме өні консультиған контролу тұғы жетер бұ. Сварка үрдеған тұқ эпетнесті әқілі. Тұғыра құғанның сварчы қандарың ордығына үрдеған тұқ устук были тохтар булохтар не после стрельни хода, чем устака, оле бедан и беднестеха. Меня там я Коля Ферхандин, и кискурский вернул, он тоже остался. Токар тогар вернул, бо идене крэддах биттен, вилан корен кайретем, интерьергиретем, олин талбутем. Бу иде интригнеген, арас-арас масыны запчастырын оңыр қойып, білген білдергетін көрдік барты ұстығырын тұрыр. Сол үйін сабылылар көған байтык. Ол үйін дүребінелерге арас-арас ұлыстарға үшедік қапчастыр кейбеттір. Ол үйін токар идеті білген ұлыс надылақ. Практика өт. Ағыргар арас-арас гайкалары, болталары, масыны, тоқтырын детайлерін ұндық-мандығын ұрауыд. Бұл мастер бұд Николай Николаевич оны-мыны көрдерін үйретін бағарын берір. Амай үйгереден тоқтырын білеқін ады, размердерін үйген, онына ағын тағырағына үйген үйрекін бұл. Кіртік сіз тақына дағыны бартасын сығы барыған сөп, батарея дағыны тоғы баралыған сөп. Завод үлетейін тоқтан қалдығын сөп. Мастерской бұт лаборатория дизайны ден болыр. 16 сылваққа арибіп бұт. Сыл бұт 40 бұт ювелир иделяқ студенттары анығы технологияларға үйретеді. Компьютерное моделирование, 3D-печать, ЧПУ станоктар. Сақа ювелирный идеті андай дүгі білден тұрар. Ол да баран анығы технологиялары көтті тәңге қалсы баққа, қамырға үйретеді. Оны тағынан білейін промышленнескі сұғаннақ изготовление прототипов ден әйгені сайынныра сәдеу. Атам сүйістуар тұр ден түрдіс курс көрінемін ювелирка, білеген өрмәкке, қанғласқа практикон ағалы жоғын, үлелі жоғын. Олыны, оттан, мұның көрі жинақты ювелиріні үлелерде көрдік медалілері. Үлейді күрдік аға, ұжа аға жауыд. Бұл, например, бұл күрасқа пультен оңыр бұдым, тірдінан полностью. Эскистар бұд бұмандық барта бар. Эскист көрі-көрі бұмандық сұйпырларын соты-соты маны полностью оңырын тағыраған. Бұмандық бартын бейді-бейді ұлан қамсы таған, әркет аған.
Ага. Он на бумане каз бидит дали бартен, а ураган он на ман тридэ пчака тахран. Например, был карского пульпа на ураган бумане бартен тахран бытом, был карского пульта полностью в один размер, да. Например, был а то коррекку до боже кастер бытта. Магнир дали лари. Тридэ принтер на ту барка джигон хаб. Например, бумане был поставка телефона рин на ураган. Он ног джира олон на ню дарбаллар. Бумане был кубок чемпиона ниндя курдок. Он пылесос индия кубар. А то у сына на бартном архаве. Был, когда бы тренды принтера маны бенатером архаве, например. Практикал на практикал на... А то, блин, мин олхвер мэппин, меха освобождение дё курдук. Мин чисто но кангалас пар практикал на юле лихича он уже по профессии дё курдук и девинен. Он. Он же имя тренды бен... Он на имя туттаун. Тренды бен... Но бьяха тренды тохпот бета принтер дахпот он на. Бытын саңа современный дё курдук. Он на бартене предтохпен ангора он на жтох. Чекарская футболка уже манек ювелирка нам была я бехалахтеры, драгалары, медальлеры уже. Манек музейный экспонат торганом, например, бехалахтеры он группа там, да? Вот. Он на тердене печати, печати. Манек, например, ювелирка ратта хадах дай бо. Воскана манек или на кх мастер дыр бейлера, манек олах эрбахилар была я. Он на тердене принтер тургене я манек компьютерга. А сейчас игра, он на кужу ангордон, из кихна бартен коренген. Он уже придет принтер гайме тахарден. Чат он 3D принтер хадерна. Хата 3D принтер был на бол. Турген атон мен еще придет 3D принтер был на то еще дик хар был ага. Атон ха вирагам олох комлиста. Бу 3D принтер кажик меха. Туго вирагам хам бедаже. Атон бедаже бу туго на проблеме жен кадр бедаже. Манник тия тухтар балар ден. Бадан турген нек онго холлар. Атон нек немалар ага. Оно хаяман. Шансом воспользоваться, когда мы бэм вертаем, когда мы кардим, вердим, Аллах кажет, тепчике вид, кей хатир на хатир, вертаем на тон. Мен бойс это, эби бэбер, тохал бутем, планшет дел курдок он на iPad пар, а он на, мен кто тарди тохтар бум качает, качает до номера. Мен хан, например, он на планшет кулир бутем тепчики то, хана, он кун сохожан, хана барди чечан буланье, комитерген сохожи спаком буланье, он хандра, кафега барден, планшет кун хостотон. Уже из кисонга кирам барден дел курдук. Идея кэллэнэ. Он уже из кисонга курдук, например. Бетто он на 3D принтер гану кунжа тахараган. Бетто он на эскультизну манэк тора бэхэлэх дел курдук уже бэлэм бар болан. Он на кун воскалан жу манэк изделэ паланцэн тахарэ хэб. Бэхэгэ тэхэнэ кумуттагар арас хайс халах курхоктору лэлэллэр. Ол курдук ырэ үнгэ театральная формичэльскай патриотическай эйтэллэр. Оно тахана спортивная секциялар лэлэллэр. Волейбол, мини-футбол, баскетбол, сахалы национальные онюлар үлелілер. Беги техникумынтыгар арас мероприятиялар республиканскай күрақтарға күйіқпыт барынан күттағаты өт. Альтайыр театральный күрухок салаячыта Ольга Михайловна кинлер әмей көккес тихилер дәқтір. Үсі российскай студ весна конкурухугар бастығы степеннақ лауреат болбытыра юшка ден спектакілінен. Ре күрухугар Рега таланна хоголар саджаллар. Киннереме кеккеситихилер дахтар Гороха Валера, Нечаев Николай, Республиканский институт весна ден конкурска үйі степеннах лауреат болбуттара. Үнкі күрхор кем бағалақ сылджар. Киннереме кеккеситихилер дахтар. Бұқырдық бейгі техникум мұттығар үлі көжіз тәқтік баратыра. Мен үнкі күрхоғар сылджалын, онна волейбол секситігар хаджалын. Онтан ерінен бітен баран мұнық Мирана, чугастая пшага, олорова, нолин. Туда генерам хохполан, джерга, швейнтрейне. Альбахона, как тебе сенген. Бехал лана, алта секция лахпут, волейбол, футбол, хапсагай, хабулакамска, теннис, он баскетбол. Каз биди секция субвести, субвести, така стабильный джер. Каз биди игровой көрінерге қасылы нақсынутон сетихілі ақты күттавуд. Индивидуальный көрінерге ланкорда қынатон қапсағайға. Бұйыл бұллағаны исторический түген аңырын тұрабуд. Кубок Христофорова берегігер. Қағандағаны көй бадақтарын ұтон беге техникум көйіні лантурар. Бұйыл саз бұллағаны беге техникум атынан спортивный клуб арылы ұта Алмас тен аттақ. Ол Алмастен спортивный клуб атын болғаны спортивный лигаларға күріқтейлерге күттамық көміс көбіт. Қолабыры игровой көріңлерге волейбол, футбол ең көрдік көріңлерге
чугай бай курахтыгилер болачылар. Атта бу бехай техникум мутыгар физическая культура болара надалах теханыгын. Бехай студентлар бот спортынан жарытаных тақтар. Аннатан ситихилах болуқ тақтар, дисциплинаны тұтуғық тақтар. Осы ена сайдылах болуқ тақтар. Эти курдуку бегите, я не кому-то говорю студентнера, а раз это тен бейлерин таланнерам улахтаранса. Манан бай историялах, оғылару арас тухалах иделерге үйеретен үрдік тағыннақ специалист гына үйіннерін тахарар, Тарас Гаврилевич десяткин атынан Джокускайдағы промышленный техникум туғынан бейребет түміктенер. Хас күн айы бұ Джокускай берені көрекетін ұмынман көрсе қадері.